Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-ik lang. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Lakha 16 Nomati Constituency Mondol Committee ahin pen patirpi ponsi, niphai 12 mate Jangmipo niphai 12 arni BJP election rally ameipi Pandit Ghat pathu aklam along kepaman pon abirta nelitum apherangke pen birta nangpale. Bangso amei along local MAC Ritesh Enghi ahin pensi mei kepha alamthe klardak pen rat aphan than pachinipo. Lasonsi bangso amei along manpeng aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Amarsing Tisso BJP MP candidate, Horen Sing Bey MP, Dorsing Ronghang MLA lapen BJP klembangpo bangphi atum chetongdunsi non kevangji Jangmipo niphai 26 arni MP candidate Amarsing Tisso aphan ongdung avote pen kepahaiji aphan pidong amir arjan along vote kejoklapji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen Nomati constituency arat aphan kachiningri pedopo. Ake Narendra Modi Jan Dhan Yojana pen chenglok, PMAY pen chenglok, ration card pen chenglok, kadokave ta so-arlo amen pensi nangkipi saide. Lasi so-arlo aphan kachinghon nai abangke Narendra Modi henlo, lapen pini amei along pen ilitum theklong daklo, nanglitum ta nangkachinghon ajoine nanglitum ta chinghon thupampik ilitum a Prime Minister aphan. Lasi ab ki baar 400 paar, thik hai, phir ek baar Modi sarkar. Lasi Modi aphan non India along MP 500 sose MP angbong pen BJP a MP loksi sore 404 a MP sose ilitum chepalong nai. North East along Mizoram, Tripura, Meghalaya, Assam along a Sixth Schedule, labangso a district kep Sixth Schedule a district do, labangso Sixth Schedule along tangka maha kadokave seta ansose nangkipi ponji akam abangke BJP abang klem pon-etlo. Lapen ke Rajya Sabha along abangke ilitum Rajnath Singh abang ta laso bill ta introduce pon-etlo. Lasi Sixth Schedule alam ke itum kachingvai, dia thai masi avelo Sixth Schedule abangke BJP atum ilitum non kangnilo tangte ilitum aphan tangka maha ta nangkipi ong ponpo, jakong horang itum kacherai aphan ta nangpi ong ponpo. Lasi non adu 26 arni ke vote kejok arni lo, labangso arni nanglitum kadokave ta chepaduk pen ongdung avote ilitum chepalong pon nangpo, India angbong pen number one chepadun nai, lapen ilitum 8,90,000 avote do, kekom nai sitame ilitum lakh pho avote abangke ilitum chepalong nai. 6 ST Parliamentary Constituency ভাৰতীয় জনতা প্ৰাৰ্থীত অমৰ সিং টিছ' বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰাৰ স্বাৰ্থত নিৰ্বাচনৰ প্ৰচাৰ আমি সমষ্টি সমষ্টিয়ে গৈছোঁ। আজি নমাটি কনষ্টিটুৱেঞ্চি আমি দেখিলোঁ, সকলো মহিলা ইয়াত ওলাই আহিছে। ইয়াত যোৱাবাৰ ৰিতেশ সিঙে যিমানখিনি ভোট পাইছে, তাতোকৈ দুগুণ ভোট পাব এবাৰ। ৰাইজে যিটো ওলাই আহিছে, আৰু প্ৰত্যেক সমষ্টিত যিটো মই ঘূৰিছোঁ, প্ৰত্যেক সমষ্টিত দিনে দিনে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি যোগদান কৰি আছে। কংগ্ৰেছ আৰু APHLC, বিশেষকৈ কংগ্ৰেছ আৰু APHLC, সেই দুটা দলত ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি যোগদান কৰিছে। কাৰণ কাৰ্বি আংলঙত ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ চেষ্টাৰ ফলত নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া আশীৰ্বাদ, অমিত শ্বাহ গৃহমন্ত্ৰীৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি ছয়টা উগ্ৰপন্থীৰ লগত শান্তি চুক্তি হৈছে। শান্তি চুক্তি হোৱাৰ লগে লগে কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত এটা স্থায়ী শান্তি হৈছে। সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত আপোনালোকে দেখা পাইছে যে কাৰ্বি আংলঙৰ ভাৰতীয় জনতা চৰকাৰ হোৱাৰ পিছত, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্ব লোৱাৰ পিছত কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ ডিমা হাছাও কোনো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত সংঘাত আজিলৈকে হোৱা নাই আৰু ভৱিষ্যতত নাথাকিব। এটা কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ৰাইজে এটা চিন্তা কৰিছে যে এটা কাৰ্বি আংলঙত সমান্তৰাল হিচাপে ডেভেলপমেণ্ট হ'ব লাগে। কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাজনীতিৰ সমস্যা আছে, অট'নমাছ ষ্টেট সমস্যা, সেই গোটেইখিনি সমস্যাবিলাকক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ ইণ্টাৰষ্টেট বৰ্ডাৰ আছে, inter district border আছে, সেইবিলাকৰ সমস্যাও আলাপ আলোচনা কৰি সমস্যাবিলাকৰ সমাধান কৰি গৈ আছে। আৰু কাৰ্বি আংলঙত দিনে দিনে ডেভেলপমেণ্টৰ কামটো আপোনালোকে দেখা পাইছে, হৈ আছে। আৰু হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওৰ কাৰণে পোন প্ৰথমবাৰ এটা ইতিহাস ৰচনা কৰিছে। কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাওৰ কাৰণে প্ৰায় 16 ক্ৰ'ৰতকৈ অধিক ডেভেলপমেণ্টৰ আঁচনিবিলাকক দিয়া হৈছে। কাৰ্বি আংলঙত আৰু ডিমা হাছাওটো স্পেচিয়েল পেকেজৰ জৰিয়তে, ৱৰ্ল্ড বেংকৰ পুঁজিৰ জৰিয়তে অকল ৰাস্তাতে 6000 ক্ৰ'ৰ্ছৰ তেখেত অনুমোদন দিয়া হৈছে ডিমা হাছাও এটা এছেম্বলি ছিটত। আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ, কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে প্ৰায় 10,000কৈ অধিক বেলেগ বেলেগৰ আঁচনি আমাক উপহাৰ দিয়া হৈছে। কোনো চিফ মিনিষ্টাৰে আজি তাৰিখলৈকে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ, ডিমা হাছাও আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং এনেকা ডেভেলপমেণ্টৰ আঁচনি হাজাৰ হাজাৰ কোটি দিয়া নাই। কিন্তু পোন প্ৰথমবাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা তেখেতে কাৰ্বি আংলঙৰ, ডিমা হাছাও আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত ইয়াতে ডেভেলপমেণ্টৰ কামবিলাকৰ পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে তেখেতে সেই পুঁজিবিলাকত দিয়া হৈছে। হ'ব লাগে। আহিলে মই ৰিপ্লাই দিম, এতিয়ালৈকে অহা নাই। ৰিপৰ্টাৰবিলাকক পালে নেকি মই নাজানো, কিন্তু মোৰ তাতো অহাই নাই এতিয়ালৈকে। Halatum complain apot theklonglo he. Nephan det kali, Himanta Biswa Sarma aphan complain lo, pipili lahai scheme ka ghona kipu nangpo pu. Scheme pen ne jongsi rat aphan itum lamchak pipe te itum rat atum aphan pilo enten itum aphan nangkroi ke. Vote nangkejokji itum aphan kopine arisim ke do nangji mati. Arisim ke do nangji. সেইটো যে ৰিপৰ্টাৰে সুধিছে এইটো, সেইটো কিন্তু ইলেকশ্যন কমিশ্যনাৰৰ পৰা দিয়া নাই, ৰিটাৰ্ণিং অফিচাৰৰ পৰা অহা নাই, সেই APHLC পেজৰ পৰা সেইটো ওলাইছে, তেওঁলোকে কমপ্লেইন কৰিছে। সেই অভিযোগটো দি থাকক, ৰাইজে অভিযোগ নিদিলে হৈ যাব। Diphu Lok Sabha kilik amongve japbom. Kilik athama kachepahaiji aphan rat chari asong atum voter adung patebokbom. Lasonsi BJP, Congress, APHLC, ASDC lapen GSP atum kilik kachepahaiji aphan arong arong vote kehang amongve padopon. Non aphong Diphu Lok Sabha election ahidi along kisun kadokave bangphong. Bangphong bong pen BJP pen Amarsing Tisso, Congress pen Joyram Engleng, APHLC pen J I Kathar, ASDC pen Jotson Bey, lapen GSP pen John Bernard Sangma henlo. Rat chari asong atum kilik ahidi along kisun asonsi Congress penta Howraghat along Joyram Engleng apharman vote kehang amei padopon. Joyram Engleng pen Howraghat Rajiv Bhavan along vote kehang amei padosi BJP lapen APHLC aphan sorsasi lakh 3 avote pen haiji pusi ning chepathepo. হ'ব, যুঁজ হৈ আছে আৰু আমি জিকিম। কংগ্ৰেছৰ জয় নিশ্চিত হৈছে। কিয়নো ৰাইজ বহুত অতিষ্ঠ হৈছে, বহুত কষ্ট পাইছে। বস্তু বাহানিৰ দামৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যি মানে ভূমি কেলেংকাৰী আৰু এই ফ'ৰ লেন ৰাস্তা, এই আছামমালা ৰাস্তাকে আদি কৰি যিমানখিনি কেলেংকাৰী হৈছে, গতিকে মানুহ চব কংগ্ৰেছত আহিবলৈ লৈছে। এতিয়া ভাষণ দিছে অলপ আগতো, বিভিন্ন দলৰ পৰা আহি মানে আমাৰ দলত যোগদান কৰিছে, আজিও বহুতে যোগদান কৰিলে, বিজেপিৰ পৰা আহি যোগদান কৰিছে, গতিকে কংগ্ৰেছৰ বিজয় নিশ্চিত। ছাৰ, দেখা গৈছে বিজেপিৰ লগত J I Kathar, J I Kathar আপোনাৰ কাৰণে কিমান প্ৰত্যাহ্বান? জে I Kathar কি প্ৰত্যাহ্বান জনাব? তাৰ নিজৰ চিম্বলেই হেৰুৱালে দেখোন, নিজৰ চিম্বলেই বচাই ৰাখিব পৰা নাই, কেনেকৈ জিকিব? আপুনি কিমান ভোটত জিকিব পাৰে? আমি কিমান ভোটত জিকিম ক'ব নোৱাৰোঁ, কিন্তু 3 লাখৰ ওপৰত ভোট পাম। দেখা গৈছে যে বিজেপিৰ শাসকীয় চৰকাৰখনে বহুত এটা কৌশলেৰে হেলিকপ্টাৰ নমাইছে যে প্ৰচাৰৰ কাৰণে। তেনে ক্ষেত্ৰত হেলিকপ্টাৰ চাই পেলাই ভোট নিদিয়ে নহয় ৰাইজে, হেলিকপ্টাৰ চাই পেলাই ভোট নিদিয়ে। আৰু এই মদ মাংস বান্ডিল লৈ পেলাই ভোট নিদিয়ে। এইবাৰ মানুহে বহুত কষ্ট পাইছে, গতিকে এইবাৰ বিবেক ভোটত আহিব গোটেই ৰাইজ, গতিকে কংগ্ৰেছৰ বিজয় নিশ্চিত হৈছে। Pini Karbi Prime Time birta abangke kangton iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.